Балаҕан ыйын бастакы күнүттэн 29 күнүгэр диэри оскуолаларга баһаарынай үөрэх бара турар. Таатта улууһугар бу күннэргэ Ытык Күөл бастакы нүөмэрдээх оскуолатыгар уонна Тааттатааҕы лицейгэ үөрэх чэрчитинэн баһаарынай сигнализация тыаһаата. 714 үөрэнээччи, 16 үлэһит уталыппакка эвакуацияланнылар. Бастакы этээскэ остолобуойга тахсыбыт баһаары умуллараары 4 баһаарынай массыына, 3 бодобуос, 2 үлэһиттээх суһал көмө массыыната, анал техникалаах уот ситимин үлэһиттэрэ, бэйэ баҕатынан баһаары умулларар дружина общество үлэһиттэрэ, итиэннэ Саха спецтран техникалара тута сөптөөх дьаһаллары ылынан үлэлээтилэр. Баһаар буллаанан хайдах үлэлиэхтээхтэрэ манна көстөн кэлэр. Оҕолорун хайдах эвакуациялаан таһаараллара, баһаарынай хайдах ыҥырара, школа баһаарынай сигнализацията үлэлиир үлэлээбэт туу, прямой выводтаах туһуох туу. Онно бу бастакы баһаар умулларааһынын бу персоналларга эмиэ сүктэриллэр. Ол ону эмиэ хайдах оҥороллорун биһи көрөбүт, кэтиибит. Бу бэйэбитигэр эмиэ ынырык туох буолла, дьарык буолла дии.